Առանձնացած հաւատքի պէտք ունիս դուն այն բանի համար, որ դուն կ'աղօթես կոր։ Այսինքն, ընդհանուր հաւատքի մասին չի խօսիր կոր հոստեղը, այլ կը խօսի կոր այն բանի մասին, որ դուն կ'աղօթես կոր։ Հաւատա ատոր համար։ Օր մը Աստուծոյ օծեալի մը իրեն պզտիկը կը թունաւորուի եւ մահուան շուքին ձորին մէջ կ'ըլլայ, ասենք։ Եւ այս մարդը 6 ժամ անդադար կ'աղօթէ։ Պզտիկը կը վերադառնայ, ողջ առողջ։ Եւ իրեն կը հարցնեն, կ'ըսեն. «Ինչպէ՞ս եղաւ»։ Գիտէ՞ք ինչ կը պատասխանէ։ Կ'ըսէ. «Պէտք էր հաւատայի, որ ըլլար»։ Հարց. դուն ով Աստուծոյ մարդ, ինչո՞ւ հաւատք չունիս։ Չէ, ատի չէ հարցը հոս։ Ինքը պէտք էր աս նիւթին շուրջ հաւատք ունենար։ Ընդհանուր իր հաւատքի կեանքը լաւ է։ Եղած է կեանքիդ մէջ կամ հիմա կայ արդէն քու կեանքիդ մէջ, շատ բաներով սլանաս կոր արդէն, բայց շատ տեղեր չի կայ հաւատք, չեմ կրնար կոր հաւատալ։ Ահաւասիկ ատոր մասին է ասի հիմա։ Առանձնացած հաւատք աս ինչին համար, որ դուն կ'աղօթես կոր։ Աս բանին մէջ հաւատա։ Ի՞նչ պիտի ընես, պիտի աշխատցնես հաւատքդ։ Պիտի նայիս Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ այդ իրավիճակին համար։ Պիտի յանձնես Տիրոջը, պիտի վստահիս Տիրոջը, պիտի ընտրես հաւատալ։